no cabe la decepción. Solo cabe la idea de que cada miembro de la Asamblea tiene que encarnarse en la palabra revolucionario. Cuando digo revolucionario, digo aquel que no se decepciona, aquel que siente que su destino es parte del destino de los otros, que su destino individual se juega también en la suerte de los otros, no toda su suerte, pero gran parte de su suerte en la libertad, en la cultura, en una democracia que quiero llamar real, aunque sé que muchos dicen que democracia real esto, que democracia real lo otro, que es un grupo, que no es un grupo, que es un tema, que hay que ver, que hay que ver. Ese hay que ver, esa crítica tiene que estar también, es parte de nuestro destino, de confiar, porque todavía tenemos un rasgo de esa paranoia, a llamarla así, no me gusta la palabra paranoia, yo diría de esa desconfianza animal que todavía nos habita en el temor al otro, en ese temor oculto que tenemos a lo que conocemos, esa desconfianza íncita que tenemos hacia lo nuevo. Todo eso ha de ser trabajado por esta Asamblea como proyecto concreto, y por eso tenemos los talleres, tenemos las conferencias, tenemos esto y tenemos lo otro, y más y más y más. No es un sistema precisamente que acoja, es un sistema expulsativo. Y esto que está sucediendo y que tratan ahora, como decía la compañera, de llevar de nuevo a lo normal, que esto sea normal, que esta acampada se convierta en normalidad y así lentamente nos vayamos desgajando, nos vayamos extraviando, nos vayamos vaciando. Ese es el objetivo siempre cuando surge un movimiento como este, que es un movimiento que recoge una anomalía. Es una anomalía verdaderamente, algo que no entra, que no está tabulado, que no saben qué hacer con ello, y que hoy mismo en Barcelona, en Lleida, ya entraron con los palos porque no saben, no tienen símbolo para resolver estas cosas. Esta anomalía, me parece, cae sobre este movimiento porque es un movimiento que tiene las características gloriosas, pero también peligrosas de lo iniciático. Algo nuevo surge, y cuando algo nuevo surge siempre tiene el alma de lo iniciático. Lo iniciático, digo, es peligroso y jubiloso. Peligroso para el sistema porque no sabe dónde puede llegar. Y también jubiloso para nosotros porque nos anuncia algo. Este movimiento seguirá si además recoge los linajes de la historia de España, la historia de los anarquistas, de los comunistas, de la guerra civil, de los desaparecidos, de las montañas de sangre de los que lucharon por la igualdad social, por la libertad y por la justicia. Quiero comunicar que después vamos a hacer 3 minutos de silencio de solidaridad con nuestros compañeros de Barcelona. Los últimos comunicados tenemos ya 121 heridos, 2 muy graves. Los pozos de escuadra dicen que tienen 37 heridos. Ustedes han visto las imágenes, se han arañado a ellos unos a otros, en mi opinión. Y hay 2 detenidos. Entonces, como este movimiento de democracia ya es real, estamos exigiendo una serie de cosas que ya sabéis. Lo que vamos a hacer ahora concretamente, como todas las demás provincias, es guardar 3 minutos de silencio por estos compañeros y después un aplauso. Y luego seguimos con nuestro debate, seguimos con nuestras charlas, etc. Gracias. El pueblo unido jamás será vencido. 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 También es la frase perfecta para que el pueblo deje de estar unido. Para eso se necesita un único modelo, un único sistema. Que todos estemos de acuerdo en algo y que ese algo nos estandarice en vez de unirnos. Pero eso es imposible y solo se conseguiría mediante la exclusión social, la creación de minorías y, en definitiva, conllevaría el uso de la fuerza para mantener esa unidad. Aspirar a la unidad haría peligrar esa misma unidad. La unidad hace que el pueblo deje de ser pueblo, que
que cada uno meta una papeleta en una urna y se olvide del tema. Eso solo trae desunión. De la unión social nacen partidos de oposición, nacen extremos. Esté quien esté en el poder, siempre hay un partido oponiéndose. Y de los extremos solo puedo decir que su alejamiento extremo es igual a la desunión extrema, que se vuelve incomunicación extrema, y que desde esa situación la única forma de hacerse escuchar es con la fuerza, violentamente. La democracia real no se impone, si no, no sería democrática. Una democracia real solo puede ser votada democráticamente, y puesto que no hay un sistema democrático para votar una democracia real, pues no queda otra que posibilitarla. Hoy nosotros creemos que la Asamblea es la forma más justa de democracia, la más participativa, la que querría todo el mundo, y en última instancia creemos que es la única forma de democracia real. La Asamblea tiene una característica peculiar, no representa más que a los presentes. Sus decisiones solo afectan a los que la toman, pero la Asamblea es abierta, por lo que mientras más gente participe, más gente va a representar. No apelo a la unificación, no apelo a la división, apelo a la diversidad. Diversidad de opiniones, de sistemas democráticos, de sistemas participativos. Sus comercios, bares, restaurantes, etc. La mayoría de ellos nos apoyan, aunque las opiniones, como en todo, son diversas. A los puntos que eran tratados en otras ciudades, y ese trabajo que se está realizando en otras ciudades y nosotros también tenemos que realizar hoy es ver la propuesta que mandamos de comunicado conjunto, ¿no? Tiene la habilidad realista de liberar a cada ser humano del mundo, sin que nadie quede atrás. Pero en el fin, el cambio más relevante debe ocurrir primero en ti. Condeno los actos sucedidos por ser criminales y atentar a la salud y seguridad pública. La democracia es un insulto a nuestra inteligencia. En nuestro sistema monetario no existe tal cosa. En un sistema de corrupción inherente, el cambio de personal por un periodo de años tiene muy poca relevancia. En vez de proteger que el juego político tiene algún significado real, enfocad vuestra energía en sobre cómo trascender este sistema fallido. Gracias. Proponemos que si no queremos seguir siendo engañados, de que la economía nos esté llevando a la esclavitud, que la educación sea día a día más ruina y ruinosa económicamente, de que los medios de comunicación pertenezcan a 6 empresarios y por tanto sea una información centralizada y manipulada, de que pasen libremente por nuestros cielos aviones de aquella manera, que nos estén envenenando por medio de la alimentación o de que existan armas de destrucción masiva tan destructivos como esta. La información nos hará libres y es por eso que debe ser el principio básico del movimiento y en consecuencia la revolución. Ya basta de ser manipulado y ya basta de consentir ser manipulado. Antes estaba hablando de no me gustan los 4 bloques, después en los grupos de trabajo, que cuando se cuenta el trabajo, por la repetición, no viene la gente. No veo que de la cantidad de gente que estamos aquí, que pueda haber 3.000 personas en el mejor momento, después los grupos de trabajo se reventaran, no hubiera ni juntando todos los grupos de trabajo 1.000 personas. Creo que la decisión tiene que ser personal, el que se quiera ir, que se vaya, el que se quiera quedar, que se quede. Si nos vamos, creo que nos viene ante la puerta y así no vamos a conseguir nada. Hoy por hoy podemos permitirlo, porque tenemos una infraestructura capaz de dar todo hacia adelante. Hay que verlo. Vamos a recordar que vamos a guardar 1 minuto de silencio porque antes había gente que no estaba. Después hacemos un breve aplauso y luego, como todos los días, hacemos un abrazo colectivo, como estamos haciendo siempre, para fraternizarnos unos con otros. ánimo, lo vamos a conseguir y seguimos adelante.